Igqibe kwelokuba iqalise nomsebenzi wayo kwiveki ezayo kulandela ukumanqe isithuba senyanga ezimbini ngenxa yombandela wemali yamagqwetha kaMkhwebane. Ithi ayizokuphazanyiswa zizityholo zokunyoba ezibekwa amanye amalungu e-ANC atyholwa ngokuzama ukufuna imali kuMkhwebane esithi oluphando luza kupheliswa. We want to rebuke any fiction that is intended to defocus the work of this committee. And we continue and finish the work that we were supposed to finish and do not derail by focusing on other matters that are not mandated to this committee. Ikomiti ithi nabani na onesikhalazo ngakumalungu ayo makasiphakamise eso sikhalazo kwikomiti efanelekileyo okanye kwabasemagunyeni. There's a platform, the ethics committee, to be approached to attend to those issues, and none of those things must then plunge this committee and entangle this committee into those kind of issues. Ethetha kudliwano-ndlebe ne-SABC uMkhwebane uthe usifakile isikhalazo emapoliseni. That ethics committee, they will be given that information. The police have been given the information. Other information they are still have to source themselves because as an investigator, there are various hints which you would receive. Yamkele inkqubo entsha yoluvavanyo lwasesidlangalaleni neza kufikelela esiphelweni phambi okanye ngomhla wama-28 kuJulayi. Ikomiti ithi le nkqubo entsha ayizokuphinde yandiswe kuba inexhala ngemali enqongopheleyo eyabelwe iindibano ezishiyekileyo. Dinglula Mamatya weendaba ze-SABC eParlamente eKapa.